Ranjit Debbarma mohodoy, tei chini somajsebi rok, tei sadharon. Project twlangwi tabuk jahate norokno bwtwi khaiwi sujog subida riman, bwtwi khe ajina lama kaham swnamwi riman, obo chwng chakri simi. Ang tei kisa chini industry ni superintendent bung kisa message rinai. Kisa message rinai ang bo. To ang request khaio. Jojona no manai da, korat, hatri, batal, bini bisi, no thangwi rinai. Abo norok abo khe no thangwi bo, nogo norok bo. Naithok khe wawi mono chwng jodi market o tikhlai mankha hwnkhe khe no wngkha. Omo simi ya siri siti ni simi chini bosongo, bibhinno bosongni o haste o kwbangma desh o ang thangkha. Tabuk porjonto 11ta desh o ang gurikha pithibini. Hwnkhe joto desh ni no kaisa kaisa omtwi yak bai swnamjaknai manwi tongo, dogan tongo, bung government chini Tripura haste tongo, Bharat borsho o kwbangma state tongo, protita community ni, protiti jonogosti ni no mwtai wajaknai, sokjaknai kwbangma tongo. Tabukno khoroksa bwrwi Swapna Debbarma, hambai malai thango rijai sukmani rok kwbangma naithok naithok sukmani bo phwrwngnai hinwi sao, ready khe mankha khe. Tabuk kok wngkha chini o je nokno je tabuk phwrwngwi tongo, wanwi wanani bagwi je chini twmani. Mono ang nokno puila wng sano, ang puila Thailand o thangwi nukha. Aroni bwrwi rok ekdom to abo to tourist place, tourist country se hinjago Thailand hinjakhai. Bangkok o thangwi naikha ang kwbangma, bong ar Chiang Mai o thangkha, bibhinno bangkok Pradesh o thangkha bongni aroni. Thangwi naimani protekta tourist place o, hotel rogo omtwi wanwi wajak naithok naithok khe bongni traditional wajak tongo. Hwnkhe abono o tourist rok thangkhai khub attraction wngo, pai twlango borok omo Thailand ni hinwi. Hwnkhe abono emon khaiwi o kaisa rong tongo, abo mane kwchwng wngwi tongo tei kunu wngkha wngya, abo silwi tonwi rikha khai ekdom attraction wngo, chikon chikon manwi wa engsa engsa se nangla, amtwi hai khe wawi waruk chiri abo naithok khe wawi borok abono phalo. Hwnkhe khe airport rogo bo omtwi kwbangma tongo. Tabuk romni oro ang tei sema o Shillong o thangkha, Shillong o ang Cherrapunji rogo bibhinno jaga gurikha, tourist place o gurikha, guri phuru khe kwbangma Khasiya rokni, Garo rokni, Jaintia rokni kwbangma manwi amtwi wa bai wajak chikon chikon bungni ang pai twi buja. Hwnkhe khe Bangladesh o bo Dhaka o exhibition wngo. Exhibition o omtwi kwbangma manwi Parbotto Chattogram ni Chakma, Marma, hwnkhe khe nini Tripura, khe yango Mymensingh bwkhago tongo tamo Garo, borokni community ni kwbangma manwi wajak borok o exhibition o khe tubui phalo prochur paijago, baireni borok kwbangma phaiwi abono paio. Hwnkhe norok je training nai tongmani mo norok chikon hinwi ta uansukdi, mo oro training nakha nogo thangwi achukjaknai kok ya, mo norok horo waruk chiri mano, horo wawi mano, kwbangma borok wawi. Kaisa borok ang Nepal o thangphuru nukha, bo ano Nepali hinwi tongo. Hwnkhe ang Nepali borokno no manwi pai rikha. Bo sao obo tourist wng toni hinwi bo sakha ta. Khe paide khe sakha ta, o borok khe Nepali de hinwi swngkha khe Nepali ya. Khe bo ang bono dam nai ma kham de, chini borok hinwi ang bono kwlai khe phalo. Amtwi wngwi tongo. Hwnkhe baire tourist rok je manwi no hamjakha khe onek dam bai phalmano. Bangladesh ni kok no ang sano, Bangladesh o exhibition o tam bisi choli hinkha khe, aro hinkha khe chini o chikon chikon khe khutru wamani, chempai, hwnkhe omtwi rok kwbangma, kwbangma omtwi manwi rok exhibition o borok nukha khe paio, hwnkhe khe nini o chempai abono to bui to saimaya chwng mai kaimani mai abo dawi kaio hinwi. Abono borok kam hai pai tlang, abono tlangwi abo kolom rok tonwi borok abono tei kisa tola cup rok decoration rok khaio, khaiya koi abono borok table rogo tonwi rwo. Ba amtwi nok rokni mwtwi rogo khaiwi borok abono berwi naithotok khai berwi tonwi rwo. Khe nini hatrai, hatrai to onek borok khonna rwngliya na tabuk. Borok emon khe hatrai khono, o hatrai no amtwi nogo ring hai khai ta tongro chikon kotor khai naithok khai sajogwi tonwi rwo. Ang kaisa nogo nugwi kha Parbotto Chattogram o, kaisa Chakmani nogo thangwi nugwi kha, eko amtwi khai ta amtwi doroni kotor gula khai wawi hatrai no ta naithok khai tonwi rwo. Jemon hotel rogo Parbotto Chattogram ni joto tourist place hotel rogo khai joto wani bai. Hwnkhe tabuk rok no achukjaknai chair, achukjaknai table, Singapore rogo, Thailand rogo hwnkhe abo khub mane dam, khub mane belai dam ni wngkha. Hwnkhe hotel o sudu no Nini o tei kath rokni manwi no chop cholimani kom, o wani, wasur rokni slamjak wngkorok. Tabuk Simna kaisa industry tongo, norok jotono sai mano. Oroni bibhinno jaga o thango oroni. Aro kongkai wa hinwi o chwngkhe bosai wa hino. Abono aro khub product kainwi rokha jotono. Kintu chini borok abono tamo buino phalwi rikha, bui chini khe dam sim sim borok khe abono jatri pot manwi slamwi baireo phalo. Khe aboni bagwi no tini norok jara oro training naphainai. Nongni bagwi oro tini nongni kisa sa norok oro phai thanglai suni nongni gari bhara ni bo bebosta khaijak kha tabuk chini sub JDO saka. Hingkha khe tai norok mo manmani pore to bibhinno chini department, industry department tongo. Norokno chwng oboni ekta loan ni bebosta khainai, ba je norokno chwng ekta tamo khai rwmani machine tisin rok rinai amtwi bebosta khainai. Karon training 45 days ni pore to ekta certificate to bongni bagwi issue wngnai, certificate norok mannai. Omo sudu ADC o simi no state government ni thani norok facility nai mannai. Hingkhe tabukni somoyo norok ajinani, nogo tongwi ajinani, satung manjakyawi ajinani bagwi omo kaisa norok lama khaiwi norok nai mano. Hingkhe aboni bagwi no sao norok o je tini 45 days je swrwngnani mo norok kha barwi swrwngdi. Norok jodi baire o thangkha khe norokno ang baire o thangliya, thanani aswk saliya. Norok Shillong rogo, Nagaland no, Manipur thangwi naidi. Borokni aroni je dukan rogo thangwi naidi. Kerok naithok khe sajagwi tongo. Ek ekta manwi dam swngwi naidi. Shillong o norok thangwi naila, Cherrapunji jang kwbangma tourist place o simi thangwi di. Sudu bongra traditional ri, traditional rignai, risa, tupi, omtwi wan, omtwi mang dukan nuknai. Karon abo tourist phainai rokni, berainai phainai rokni attraction wngo. Hingkhe tabuk chini Khumulwngo oro park tongo ba bui onek ADC bwtwi hinwi nainani phaio. Hingkhe omo jodi norok swrwngwi oro chini market stall bo tongo. Norok swrwngmani pore norok market stall naikha khe chwng nono provide khainai, nono rinani bebosta khainai. Hingkhe norok nukgo. Hingkhe je manwi market o demand tongo, je manwi borok naithokjago, je borok painani muchungo, o manwi no norok swlamdi. Omono swlamwi jodi norok wngkha phalwi mankha hingkha khe nongni ajinani lama tongnai. Hingkhe nwng salo fan rwui no nwng nogo achuk tongna warok sirwi no mono waui tongma. Ha? Hingkhe omo chwng khaina nango. Khuturuk kaisa ang borok khoroksa no paiwi chikon sasa khuturuk pai rimani bwswk nakha, 2200 taka nakha khuturuk. Chikon tete wariwi kaham khe wakha. Kintu 2200 taka nakha, aro wa kongsa thangliya na. Sombodo chikon tete wamani. Hingkhe nwng abono jodi kaham khe swi waui tabuk baldi. Baldi bo kaisa demand tongo. Borok manthok hwnkhe hathai kotor a lama bazar kilometer se manthogo. Hingkhe aboni bagwino norok omono kaisa ajinani lama se hinwi norok bono yachakdi. Tamni hinkha hingkhe ba omo kaisa belai khe ajina lamani kaham. O swkang bo oro ARDD o kaisa training wngkha chini musuk pun wak rinani. O borok bo ang kaham khe borokno sai khna rikha adino je tamo khe chwng ajinani. Ang Khowai ni kokno kaisa adino example riwi ma sakha. Norok omo khlaidi je nogo aswk tongphuru horo phano ahaino ereng ereng asugwi ta tongdi. Aswk tongyawi norok o ajinani lamano norok wngkha khaidi. Tabuk onek bwrwi ang nugo nogo thangkha horo rignai risa tago. Yak bai ta onek dugo na. Sero kaisa bwrwi bo haba hubo nokholai rignai tagwi phalpho. Buini rignai tago. Kaisa rignai tagwi rikha khe dugo na khe 3000 manpho. Hwnkhe salnwi arai din rok kheno pai thango bini rignai bo hopung sapung tago. Hwnkhe omo wngkha. Khe tabuk chini rignai emon demand wngkha abo sawi lab kwrwi. Hwnkhe ekdige rignai, ekdige wani wamung somung rokno jodi twiwi chwng kaisa oro market jodi kaham khe khai mankha khe chini Tripura o bo chwng omo kaisa ajinani lama kaham naitugwi mannai norok. Hwnkhe bishes kore chwla rok khe salo guru, onek chwla no berai mano, badai ma bisi guru chwla rok. Ang nugo, ang nijebo chwla, ang nugo badai ma ang thangkhe phaikhe nugo. Hwnkhe norok bwrwi khe nogo tongkha, norok ekta group khlaiwi ek loge walai mano, kok salai mano. Hwnkhe norok sudu nijini no simi ya, buini aroni wajak no bo kisa tubui phaidi. Abono bo norok nainani proyojon tongo. Hwnkhe tabuk chini, tabuk o chini kami amchaio kwbangma bura rok tongkho, agi mantwi kwrwng wana kwrwng rokno. Bishes kore abo Koloi Hoda, Jamatia, Riyang rogo tongo kwbang. Debbarma o bo tongo, mane percentage o kom. Hingke borokno tubui Ompi rogo tongo, ang saimano, Ompi Twidu o tongo. Hingke borokno tubui phai sao. Jelkhana ni kok sao, jelkhana o bo jara koidi wngnai, convict wng thanai, Borokno o 20 bosor, 15 bosor, 10 bosor sajaknairokno omtwi khe training ri rwo borokno bo ta. Aro bo department tongo kaisa omtwi wamani. Kaisa cherai tabuk wngkha bo ompi o tongo, bo 20 bosor jail khati phaikha. Emon mora wabo jail khanani mora o bibino chair rok, raini chair rok borok twlang hinwi ang naitugwi swngwi naikha, abo jotono purbasa paitwk hinwi. Purbasa paitwk ba jail khanani je mora rok, chair rok, raini o kwbangma naithok naithok khe tongmani bibino andros rok swlamjak rok, omorok jotono jail khanani borok paina rok. Tomtwi kisu kisu pocket o borok industry tongo, jeta private industry, o industry ni hoite borok paiwi o purbasa rogo naharo. Hingkhe Assam ni bo to oro exhibition o khe phaio, norok nukna Assam ni bo to Khasiya rokni to kwrwng, borok khai sudu omo simiya da bo tagwi phalo Khasiya rok khai. Nepal o thangnai di kukri tagwi phalo, seng tagwi phalo. Khe kwbangma chini bosongni bo kwbangma tongo. Hingkhe chwng omoni logi logi tamo saiman, o kham rogo chikon chikon agini chini borok rokni kham, abono bo tanwi phalwi mano. Bairo nai nai di, nwng Manipur o nai nai di, bong borok kham tamwi mwsajak. Khe chini borok bo o goria rokni putula tutula rok tagwi yakowi jodi rignai borok bo khe khe kanwi tagwi phalkha khe abono paijago chini borok ni. Hingkhe aboni bagwino jara tini oro norok training nana phainai belai kheno ang norokno hambai ma yapharo, tamoni hingkhe kai chini sub zonal ba ADC hapang norokno ajinani lama kaisa khai rikha. Sudu chini o Khumulwng wngkha simiya, sub zonal simiya, chwng sara Tripura ni joto sub zonal no omtwi khai twrwk twrwk khai bwdoi training chwng chengani. Hingkhe chini oro industry department officer rok tongo. Hingkhe kai ang kha khlaio je agami dino norokni o training paimani yagulo norok certificate manmani yagulo norok industry department jogajog khaidi, zonal o jogajog khaidi. Chwng norokno bwtwi khai sahajyo khaiman ba bwtwi khai chubaiman ba nokni tamo tamo requirement nang norok abo chini aro swiwi kaisa rikha hingkhe khai kaham wngnai. Bishes kore norok DPR rikha khai chanai, DPR mane details project report no project swlamwi ridi. Chwng o manwi no swlamnani bagwi, o project ni bagwi chini nok tok wngkha bibhinno machine tising jeta nangmani norok sankha khai chwng abono chini jeta sombok chwng jototok rinani norokno wngkha chini side o tongo, aswkno norokno chwng chubanani bagwi chwng chaitoknai. Hingkhe tamo sanai tai, hingkhe tini norok oro phaimani borok bo kwbangma wajak rok nukha, hingkhe norok omono choyawi no 45 din continue norok khlaidi, khlaiwi paiwi kaham kaisa lama naitugwi nadi ajinani, hingkhe mwswk saino norok jotono no kha kaham tei hamjakma yaphar ani kok paikha, jotono no khulumbai.